Ne parlez pas, je vais te montrer, je suis en direct. Tu vois ? Boum. Bon, mon frère Evra, Evra, l'homme fort. Salam, mwanama mtukufu. Namdjiye mpartage ye direct. Oui, c'est ma petite a l'habitude, il m'appelle de savoir comment je suis réveillé. C'est normal de rentrer, je lui ai dit, ne parle pas. Watukufu wa Jamalif, e message ya leo ngiyo très important. Ikao rihundru zade rangu, rihundru zade, Mnyezi Mungu naridjaanlie izo rambao, yadorinika kabul, ze changement zidokaya ho handza he Rabbal Alamin. Haukaya, oui, mon frère Nadham, rihundru zade, ngarudjwambo zade pvanu. Mnyezi Mungu yaridjaanlie djo kana heri. Wa alaikum salam, Mama Naël. Wa alaikum salam, Nadia Aboubakar. Là, je reste pour répondre les salams d'abord. Wa alaikum salam, Mwandji. Wa alaikum salam, Sainoura. Wa alaikum salam, Fatima Sandji. Ngambaki ndjibu ze salamu, nge wakati yo ndja ndisorongoa, wakati ndisorongoa ntsina udjibu salamu. Watukufu wa Jamalif, Mnyezi Mungu namdjazeni heri. Yadjaanlie ukaya ridjuha wanono, heze baraka za Mungu na mtrume. Mungu yadjaanlie ukaya o usiku wa he fumbili ya leo, unu usiku wa baraka, bo Mnyezi Mungu yadjopvehe neema harumwa entsi yahatru, yarishanje eze ndro nayi harumwa entsi, yaridjaanlie djo kana heri, owalo magobani Mnyezi Mungu yawanike umri mle, walawo yapvo, insha Allah. Ye madhuluma Mnyezi Mungu yatowe wanadamu wa pewu, haukaya wao kedjabidi wabaki, nge wambe hodjadjwa metezizani, harumwa entsi yahatru. Bonjour Munira. Wa alaikum salam Mohamed Mwandjiye. Wa alaikum salam Lahere Dera. Watukufu, ngamwandzo mwaswili 40 ngena ndisorongoa. 40 personnes. Partagez. Haukaya rihundru manufaa ngarudjo uzamba. Haukaya Mnyezi Mungu rikubalio ze dua. Nane za leo, izo ndrongoo ikao za usikitisha ze sujet, ngizo très important. Sha ngamwandzo mwaswili 40. Raha mwedja waswili 40, tsina ndisorongoa yapvo djo kahandza kudjo dji déconnecter yalawe yatsi suivre. Parce que moi je suis là, je suis là. Nambe ze ndro nayi, eze taabu zihundrwa Komori zi change. Wa alaikum salam. Wa alaikum salam, Mama Nadia. Heze baraka za Mnyezi Mungu ikao nde yarumba, yarinika umri, yadjaanlia radjuha wanono, rilo pvanu, ridjo hamba eze ndro nayi hosoni mwa Komori ho djimlifu hao. Ngarandzao mpartage hata rwaswili 40 nde ridjo andisa hamba eza rihantsi pvanu. Wa alaikum salam, Tania Taylor. Watukufu, ntsulinda mwawaswili 40, hauka ngamdjo kaya wo wakati wa bure. Nyi hwandza ndrwa disorongoa ngo wakati yo mdje mpartage, là, je vais continuer à parler parce que c'est des sujets très importants. Watukufu, ze message zahangu ikao nde ze message zanihatsi pvanu. Wa alaikum salam, Mama Nizar. Zanihatsi pvanu watukufu. Ye message ya mwando, ngapvwadjo hudja mwananyasi ikao ha obligé. Ngwandzo yandjiye, yarongowe, upande wa téléphone, yambe yeza mhundra, ndene mdrumshe wahe, ikao ye mdrumshe apvasa halolwa, na pvo kadja mfunguwa. Ye mdrumshe halolwa na yapvo kadja mfunguwa. Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema na mwiso mwema ho handza he Rabbal Alamin. Mdzadze waho wanahe ikao ye mwananyasi woyi Mndzuwani. Yaenshi harumwa taabu ndaye ne mdrumshe wahe iho Mayotte. Wadungana hudja métropole. Mdzadze wahe mwanamshe hadjihantsi ha utria zizani. Na utria tashawushi yahandza wamanise, ha upuse mwanahe yafanye ndrongoo ikao zo tsi ndjema. Ye mwananyasi wo ngudjo rongowa, ha ukaya hanambia tiramu ngamwandzo ukeradhi, nlaguwe masteku, laanla kawaishiye, warambuwe, ha ukaya za ndrongoo shiliza mpaka. Ze ndrongoo zishiliza mpaka, yo nde mana mwananyasi ikao ha obligé, hatsaha autorisation, yadje yapare yaonese heli ze ndrongoo ikao ndo zadjiri, na mimi kandza, mais apvasa haini mdru ikao udjo uhandza, yandjiye harumwa direct yahangu. Yambe zimtabishao ne zamhundra, ne ze trahison ikao nde zamhundra. Ngamdjo ndo mu autoriser yorongowa sha tsi ndo vumbwa le dzina lahe, yatsivumbwe mwanamshe ho mdjini haho. Sha ngamdjo ndo vumbwa wewe Mngazidja, yewe Mmaore, yewe Mndzuwani, yewe Mmwali. Iyo nde point ridjo ndo hamba. Ye mwananyasi ngudjo heya, ngudjo rongowa, yaonese ze taabu ikao ndo zamhundra, wakati ikao ye mdzadze wahe mwanamshe woyi, nde uko upuse mwanahe, raili mwanahe handjiye harumwa nikahi, yako upuse mwanahe yafanye zina, ya trompe mdrume, subhanallah. Watukufu wa Jamalif, ye sujet ya pvili, woyi mdzadze hatru yazaya wana wane harumwa entsi ya Farantsa. Iyo nde mana ridjo nomba Mnyezi Mngu, nyi wadzadze hatru watukufu, o wana hanyu hau nda nyi mzayao apvasa, mfanye namna ya haini uzayo mwana yambaliye ye shikomori. Umwambiye ueleze mwana uka we tsi mzungu. Ueleze mwana uka we mkomori. Huzalani wa Komori. We mudu. Hupvwa harumwa ntsi ya kimaskini. Hulawa Komori hudja hunu. Mdzadze waho hatabiha waswili manga. Ha ukaya wo udziro nyi wadzadze. Nyi kamwambiyo wana hanyu heli mwadja hunu. Nyi kamwambiyo wana hanyu heli mwasimbuha. Ye mdzadze woyi Mnyezi Mngu ngudjo muhifadhwi. Sha o wana haho wane, hazaya wanawashe wane, o wanawashe wawo wararu walolwa wende zawo, pvwatsina amri ya mdzadze hawo, ha ukaya wadungu wadjeni, ye mdzima halolwa ni muhindi, ikao kadjalolwa. Hatsomrenga, bahi ho mrenga, baada mdzadze nge mdru mduhazi, hadungu dossier ili yapvehe mdzadze hahe à la maison de retraite, ola mdzadze ikao ye mwade, ola mdzadze ikao ye faible, iho ikao hodahoni ikao ndo ohahe, yako uyenshi, o wana haho wararu wadjuha wende zawo, habakisha ne mtiti, ye mtiti ngena quel âge, ye mtiti ngena 19 ans. Ye 19 ans yo habaliya muhindi, hobaliya muhindi hende hula, ze mbio zahe muhindi ola hamwambiye mwanamshe ukaya, kena ukiri mdzadze haho yabaki hodahoni hunu, na yo nyumba ya mdzadze. Sha na mwangaliye mdzadze ikao nge mdru mduhazi, mdzadze ikao nge mwade, hau mwandza irumbi, hadjihundru waye, Ola mhindi ya manipulé mwana ula ulo na 19 ans, kange bido mdzadze haho, pvo yalo mdru mdru hazi yalo mwade, rimbe à la maison de retraite, ndizo ula mwana ye mtiti, hadungu ye dossier, ngwandzo yapvehe mdzadze hahe, harumwa maison, harumwa ze nyumba za harumwa duhazi, wende wadongaliwa ne sirikali ya Farantsa. Ola pvo uka mwanamshe mkomori. Ika mwanamshe uyo ndo henda yo tunde mdzadze ola. Bade mdzadze ola, owana hahe, owararu walola wende zawo kwado mpara. Okwado kana haja naye. Hamrenge hende zahe, raili owana, ye mwana ulo yapvo, wahe âge de 19 ans, ha préparé ambehe maison de retraite. Ye mwanamshe hatru mkomori, baike ngu tabiho. Baike ngu souffre, ye maesha katsi mema, ngu souffre mba, ngu souffre. Harenge mdzadze ula ngo shida ye naye, ika obligatoire ya nipare nende naone mdzadze, nirudi nione, mwanamshe hatru ya mrenga, ye mdzadze yaneleze situation yahe, ye mdzadze yanambiye ze ndrongo ikao ndo za mundra, wakati kao ndjadjo pare mwana, na biga mu mlongozo haukaya wo mwana yalelwa. Hau yadjilela shizungu, kadjadjo paro djonelewa, pvwadjoka scandale wakati kao ndjo pare mwana hahe, ye mdrume hahe, pvwadjoka problème, ika obligé na heshima halisi ya mdzadze, ngadjo djadjiri zambe pvanu, neri mwambiyeni nyi wanashe hatru mzayao nyumeni. Ba pvanu nyinyi wadzadze hatru wendji wahanyu nyi kamdjurongowa shizungu. Na nyi wanashe hatru mwadjao nyumeni nyi kamdjushirongowa. Ho malahoni hanyu wana hanyu mwandza mwarongoze shizungu, hari wadjuwe shifarantsa. Na mwana azalwa pvanu lo likoli ngudjo djuwe shifarantsa. Vaut mieux wonese mwana haho utamaduni wa shikomori. Ngadjo hudja releze taabu ya hundra mdzadze uwo. Na izo ikao ndo za hundra ukaya ye mhindi uwo hareme mdzadze. Ho dahoni. Hauwe mdzadze uwo. Ngadjo udja rizambe pvanu rizilani, Mnyezi Mungu yadjaanliye yarinike taufik. Mnyezi Mungu yadjaanliye ze ndrongo zinu zishandje. Nyinyi mzayao nyumeni, hayini mdru yandjiye ankili, yaelewe ya ukaya. Vaut mieux mwana hangu ndo mwambiye ze kweli, ba nyinyi wona ndziro ho rongozi wana hanyu shikomori. Nyi handzo kaye wana hanyu hadali hwenda Komori watsido rongowa shikomori, ba hari kena hamba wo imanga. Ye mwana wa mzaya pvanu baike ngurongowa shikomori mkodo wo manga, wo mfarantsa. Ngadjo udja djeri zambe rimwambiyeni ba wendji wahanyu, wendji wahanyu, 99%. Owana hanyu okwakiri warongowa shikomori. Wowelewa. Wowelewa sho kwarongowa. Owendji, 99%. 1%. Ndo djo ishiya mwana, ngwambiyo mama, nike shahula nle. Mama djao ngadjo udja rimwe sujet iyo. Watukufu wa Komori, wadjamalifu wa Komori, ngamdjo mbapvi harumwa eze faida ikao ndo rahundra dans la semaine. Watukufu, rifanya video pvanu ya mdzadze ikao hakaupva mwaha, hakaudjuha yenda Dubai, yo déplacer mna mwanamme mkomori ulo Komori yenda Dubai, yenda yobaki de na yeyo, wefanya mafitsi, yende hata ye mwana he mwana mdzadze we, hahundru video za ushamfu, na mafoto ya ushamfu, harumwa e telefoni ya mdzadze hahe, hende hapara mbaba hahe, haonesa mbaba hahe, mbaba hahe baada kadja kandze mwana yake en crise, hambiye mwana kawondani na mama haho, baada mwanamme kadja djipvenua ze suraya. Ye mdzadze ola haka décidé mwezi unu yende Dubai. Ha décidé yende Dubai. Na rangu ye mdrume haho yahwambia ukaya haono video za ushamfu. Neze video ola ndawe. Yahwambia ye Dubai ngondo wafanya wakati kao ye mwanamme ulo Komori, ikao ye ndo enda yonana ne mdzadze woyi Dubai, uwo déjà nge tajiri, ukaya ngena bwabwa la duka Moroni, ngena bwabwa la duka na magari, izo pia yamtajirisa nde mdzadze woyi. Ye mdzadze ha préparé yende Dubai tsena. E mdrume hahe hanipara hanambia, ze ndrongo heli zadjiri, rimlancer message. Alhamdulillah, ye mdrume harudi hanipara ba Thuram. Ye video yi ntsaishiya daya, haukaya ntsurongoziwa ndro, haukaya ntsulauliwa ndro, ngono naangaliwa na ihale ngerambi apvasa baada huzamba, sha haziya katsuhendo msafara. Haziya baada hamba ngodjo mafishi. Na ye mdrume harudi hanambia ba Thuram halal, hata wanaume wahe, wamba ukaya wambie mwanamshe haho. Yeka hu essayer hwende Dubai, ngaridjo soutenir Thuram ya hwafishe. Owakomori wa hulani, wadjo huona Dubai wambuwe ukaya wende mdzadze ula. Wadjo huona hunu Farantsa wambuwe ukaya wende mdzadze ula. Ye mbaba hanipara hanambia ngurongozwa nayi. Katsumrongoza ndro. Katsumlaulia ndro. Katsumwangalia ha dzitso djema. Djeli ke mbaba hamba katsina uaminifu wa ula shahula ikao ngudjo shipiha. Sha e mdzadze haziya. Yapvo rihundru faida ukaya ula mdzadze hazi ya katsondo Dubai. Ngaridjo rudi rimwambiye mdzadze we ukaya, yeke mdrume waho hafu, leo hau maudu, wallahi ngawadjo fanywa autopsie, wakati kao katsina confiance, heli umtraiteo. Katsina confiance, heli umwangaliao. Haina dakika ngomdeyo. Bon, mon frère Elale Bwidza. Mnyezi Mungu nanike taufiki, sha rihundru marunda. Hauka rimwambia yo henda ngaridjo mwafishe. Ye famiyi yahe ngwa risouteneo. Ye famiyi yahe ngwa ondami. Wamba Thuram yeka hende mdru mwafishe. Ula mdzadze ye bien ça hivi. Désolé parce que c'est mi décide ça, ola msamihi. Ola mdzadze déjà katsuhenda ye bien ça hivi. Na si yo tsi leo basi kana hwenda tsena Dubai diwa azabu mdzadze Baraka. Watukufu, ye marunda raparisa hindri tsena. Ramba hadisi ikao ipviri omfumo ula. Ngasina leo troisième jour. Ya mdzadze hatru ulo La Réunion usouffre ikao haka utraité wanayi. Ye mdzadze uwo o wakati rarongowa rapara yende hata yeye ye mdzadze hapara harumwa yeye itelefoni tsikaza pvanu mumwishiya, heli yaka utraité wane, heli yaka utabiha, ne souffrance, oui, Issa Saidi. Oui, mwanama Issa Saidi, wamba kapvatsi ndola. T'as raison, t'as raison. Izo radjo handza ye mdjomba ola, wo mbaba ikao yalela ndro, yangaliye famiyi, yapvehwa na shwahe hunu ikao bidi yadjuwe ndiye wangaliye. She zambakiya izo zahe. Ola mdzadze hatru ola, hende harengwa, rizamba pvanu, rishemeza hadjiku, rihundre mkomori, ulo Saint-Denis, yende yarenge mdzadze hatru. Yende yamtapiliye le plus vite possible. Wabuhe mwanadamu isilamu, yende yarenge mdzadze uwo, yakenda ye naye. Ye mdzadze hapara pvanu haonesa ze tabu za muhundra. Haonesa wade kaudi yalo nuwo. Haukaya ye mdzadze katsuona, nana yofanya dialyse. Iho La Réunion. Alhamdulillahi, marahaba bo Mnyezi Mungu, bari hundru mndru hamrenge. Ye mdzadze ambishilani marahaba ze dua zahanyu ne ze amina mwazamba, baanda ridemande rishemeza. Heze baraka hau he baraka ya Mnyezi Mungu ikao ndiyo yariumba, haina wakati mwanamshe hatru yadungwa, yatsona mba pvanu waukaya, radja pvanu razamba, hau mdzadze si uhundra mndru, hamba Thuram ngamumrengo. Alhamdulillah. Mnyezi Mungu narikubaliye ze kabul. Ba ngapvo wakomoro wayi ngapvo wema. Ngapvo makaliboshi, ngapvo ikao, Mnyezi Mungu hawatukuza. Ngarupveshelo marahaba mwanamshe hatru kantsweshela naye yamrenga wo hapvuha harumwa mdji wa Muhuru. Ngamfikiri, bese nde helilo, Mnyezi Mungu na udjaze heri, welewane ndawe ne mdzadze uwo. Mnyezi Mungu yahuburu ishe eza heri, yadjaanliye wike we mwanamshe, rawe, re mdrume waho, ro wana waho, nyi wandru wa mbepvoni, haukaya huono ya ukaya uwo mdzadze, sawa na mdzadze waho, ketsubidi umrentsi yadje yatabi. Apvasa rizamba urangu usiku rafanye message, e mwanamshe uwo hanipara, hapare mdzadze. Alhamdulillah, hanambia Thuram ye mdzadze déjà ngamdjo namrenge. Apvasa rizamba ngo mihononi hahe. Masha Allah. Iyo nde mana radjiferesheya bo makaliboshi. Iyo nde mana rilo konta bo makaliboshi. Haukaya ze message yeka rihundru mwanadamu, ye roho yahe ikinaya, haelewa uka ngodjo yarenge mdzadze utabiho, hau usouffre. Baanda rizamba, iyo nde taufiki ya Mnyezi Mungu, ngo Mnyezi Mungu yanika makalima ba Thuram hamba ba ngapvwadjo hundru ha mwanadamu, yende yarenge mdzadze uwo. Alhamdulillah. Ngarushukuriya bo Mnyezi Mungu Jabbar. Karitsushukuriya makaliboshi. Karitsushukuriya wanadamu wa pewu. Ikao izo rambao ngwaonao uvu na ngoma. Na oroho mbi, baanda kwatsina hikima, hau Mnyezi Mungu kadja wadjaanliya, wahundre namna ya ushinda warongowe wasaidiye owatabihao. Ntsina mali. Sha ngamina ledjine makalima Mnyezi Mungu baanda kadja nirenda bubu. Mnyezi Mungu hanihantsi, haninika taufiki, hanika umri, o umri wahangu nilo nuwo, ngamdjo profiter nambe nezi changer. Alhamdulillahi, mdzadze hatru apvasa nge harumwa mihono, nge harumwa mihono ya mdzadze wa baraka, ya mwanamshe wa baraka, pvo Mnyezi Mngu yadjo pveha neema ho dahoni ho, wayenshi nde ne mdzadze wahatru, mdzadze yahundre unono, insha Allahu, yakane daho lahe, ho handza he Rabbal Alamin. Marahaba mendji bo Mngu, ba nde mdzadze hatru yakayi ho La Réunion, ra réclamer, ra déclarer, ratsaha namna rihundre mndru, yende yarenge mdzadze wo baanda katsina tamba mndru, iho Saint-Denis, rahundra mwanamshe hatru, ikao hende hamrenge apvasa rizambao, hani paro siku la wo baanda rizamba, hende hamrenge ye mdzadze nge tranquille, katsulala ha doute, hau hadjuha ha doute. Katsulala ha ndroso, hau yadjuha ha ndroso. Sha mdzadze ngulalo ha furaha, hadjuha furaha. Masha Allah. Marahaba mendji bo Mngu. Iyo nde mana ramba uka ngasina uzade wa uferesheyana. Rihundru faida yahe mdzadze amba ngo ndo Dubai ha retirer billet katsuhenda. Insha Allah Tony Almeida. Rihundru pvo raparisa mwanadamu, mwanamshe hatru Mkomori, yenda yarenge mdzadze ikao katsina mba mndru iho La Réunion. Watukufu wa Jamalifu, ngamdjo harumwa ze message zahangu. Rane djadja harumwa ze message zahangu. Ngamombo dua, oheze baraka za Mngu na mtrume. Mnyezi Mngu yahifadhwi Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, ex-président de l'Union des Comores, haukaya kapvatsi mwanadamu yatsudjo tabiha wakati kao mbaba mlezi, mbaba wa fami, mbaba yandziwa harumwa entsi, owindji waho wa Komori, wafanyo hama kwatsu wona, wamdiwaza, sha Mnyezi Mngu kadja mdiwaza, yo udjo mhifadhwi, heze baraka za Mngu na mtrume, yalawe pvanu ikao ndo yaliyo, yawaswili mdrumshe wahe, ne fami yahe, heze baraka zahe Jalla wa Izz. Haukaya, owalona hasara, ndo wadiwaza ukaya pvanu hiri shauru maezi, shinu tsi sha manywa huli. Shinu tsi sha manywa huli. Na Mnyezi Mngu yarinika, yariumba, yaripveha duniani. Waye nde mwenye riziki. Na haina mwana Mkomori natso hitswani, ya ukaya ika nde maraisi wa Komori wontsi pia wafanya erreur, muhishimiwa Al-Imamu Ghazali Assoumani, maudu ye turu yaho yo hidja, hubahatishiwa, pvwatsi ndo ka bla bla bo wa Ngazidja. Pvwatsi ndo hamba woyi mwana Mngazidja. Kama tadinu tudan. Karina udeya ukaya sitsi watsovu adabu. Karina ufanya video za urenda wandru mbwa sitsi watsovu adabu. Sha ngarudjo hamba réalité mwanadamu kado fikiri. Mndru natsike raisi hadiwaza. Uka harendwa ndjema. Yo nde réalité. Raisi Azali kadjadjo wasuli yake raisi yeka Sambi kadjaka msoutenir. Uwo ndo ukweli. Mi tsi mndru wa daula haki. Mi tsi opposition. Mi tsi wa gouvernement. Ngami pvo hari hawone réalité. Hawone réalité. Ye mana Azali Assoumani yalo raisi Sambi na Kiki. Kiki il a déjà eu. Hahundrwe shahe. Ye Sambi hahundru manufaa hindri nge magobani ngu tabiho ya Latwif. E mdrumshe wahe nge radhi. O wana wahe ngwao radhi. Tsina uvumbuwa mdji parce que wao pia wanadamu, wao pia wanadamu wandru apvo. Nde famille yahe. E maudu Azali. O wana ngwadjo hamba mbaba hatru nafungulwa. Ya Latwif. Kamwesheleya. Salami hafungwa. Wo ngena mdrumshe na wana. Yende heli nu jusqu'à quand? Désolé bada ngambiro mbapvi, sha ngiyo faradhwi. Hauka wanadamu wao tsi wa rêve. Wanadamu wao tsi wa santé. C'est obligé. Salami nge magobani. E raisi wahe daula. Hudiwaza ya ukaya huono Salami na Sambi. Harumwa ze élections za 2016. Wahusoutenir. Mka Ndzuwani mka Uranda. Hata mlima ele nyunguni. Ya Latwif. Mnyezi Mngu narinike mwiso mwema. Hewe. Itsidje ridjo hamba le médecin prend la mort. Mwanadamu hufa, motro hufa, shababi hufa, mdru mduhazi hufa. Sambi katsi motro mtiti. Mnyezi Mngu namuhetsi na muo maha djana ndo montsi, sha mwanadamu kadori ya uvumbuwa hufa. Yeka itsoka Mnyezi Mngu hatamani Sambi, pvwatsina kahaulwawa. Est-ce que Wakomori ngwadjo ukubali ya ukaya kamdjamuwa? Mimi ndjadjo kubali nambe uka ngamdjamuwa. Notso hamba mumuwa. Ha ukaya mdiwaza uka mwanadamu yo udjwa hufa. O watoto ngwafao, mazababi ngwafao. Ye muhishimiwa Sambi katsina 40 ans. Hasa ngena 60 ans. Yeka Mnyezi Mngu hamtamani o magobani ngamdjo uhundra namna mdje mbuwe ze hanywa, mwambe ukaya woyi hafu hawade. Rotso hamba mumuwa hewe, kamumshiliya le plus vite possible. Kamumshiliya avant qu'il soit trop tard. Nyi tsi nde mtriyao ze roho. Kamtsudjuwa ye madati yaho wanadamu wafao. No usiku mwanadamu yalawao. Mrenge Abdallah Abdou Hassan, ikao rangu ze entsi za mwando, Azali 1 udja Sambi, udja Azali 2 udja Ikililou, jusqu'à maintenant. Abdallah yo uwana, Abdallah yo uréclamer, Abdallah tsi ndapvasa bahi. Haina mba ndrongo Abdallah Abdou Hassan bo Wakomori, kapvatsi raisi yadja pvanu Abdallah yamba nafasi. Hauwaniliya ye haki yahe mwana Mkomori. Hauwaniliya ye sharafa shahe mwana Mkomori. Pvwatsina arme. Pvwatsina fidjo, le fidjo la Abdallah Abdou Hassan nde hanywa. Basi, sha ngamdja paro mwone yasi yapare ni yaba yapare. Kamlole ya iho ridjo kahwenda. Inde entsi ya mwando yarenga Abdallah Abdou Hassan yamfunga yamzingamanya, pvanda rendo rawaze maha na maha. Ne zentsi piya zifunga Abdallah Abdou Hassan. Sha ngadja paro subisa madentsi inu. Intsi nde ze message zahangu. Oyi ngambiro wi mwana amani na usalama, amani na usalama, ngambiro mbapvi titi mweshelezeni nyi daula, nyi gouvernement. Hewe, kapvana ladja yalitso huwa. Wendji na wendji wakaya pvo kwa watsi. Wendji na wendji wakana ufaume Mnyezi Mngu hawatamani. Mkada nyi na wanadamu mwakauwaniliya ye émergence ya 2030. Mnyezi Mngu hawatamani ngudjuwa bushiliye mbepvo. Ntsi pvanu haudeya ngamweshelezi izo. Hewe, ye tarehi ndo hakimu. Kamrépare ze erreur avant qu'il soit trop tard. Kamrépare ze erreur nyi gouvernement. Mwafunguwa Sambi. Ba mimi tsindo hamba pvala kweli Sambi ngena ma erreur, Sambi hafungwa hasibabu citoyenneté comorien. Depuis là jusqu'à maintenant, ndjazi accepter. Apvasa baanda eka kweli hakana erreur djo kamumjuger. Kamdjadjo mrantsi yapvo yado subir taabu. Mnyezi Mngu narinike mwiso mwema na hatima ndjema. Haini mwanadamu ulo na roho mbi, yaelewe ya ukaya hewe. Ngapvo mahala nikao kapvwadja heya intervention. Ndo kaburini iho. Ça, c'est le moment de trop tard. Kuna udjo wambiya Munkar wa Nakir, ya ukaya arrête, ne me frappe pas, ziya mbapvi, ba pvanu mimi tsika mwanadamu mwandza imani wakati kawe zilo rohoni haho zidjo Mnyezi Mngu. Iwo mna message nakandza nipvira ho shilize daula. Ya ukaya hewe tsinya, hewe, nyi midji yahe marais, nyi midji yahe maministre, nyi midji yahe madirecteur, nyi midji yahe mafundi. Namdodjuwa ya ukaya, hewe mdaza, mbaye matso, kamtsuona. Maudu ritsimwoneni mdjuha mwambe ngamwandzo mfanye intervention. Maudu ritsimwoneni turi yahanyu mzingarwa mtulwa magobani, mdo hambe midji yahanyu ngedjuhao. Hewe! Ngamtsaho samaha pvo natowe shaya. Wakomori ngamdjo harumwa ze sujet zahangu. Ye sujet ya mwando yahangu, mdzadze Tsoyi, Mndzuwani ikao hazaya mwanamshe, kawe mwanahe. Wakayiho Mayotte, ikao ye mdzadze wo haenshi, ndaye ne mwanahe, hata mwanahe halolwa ni mdrume Mndzuwani hama ndaye. Ho mlola ye mdrume ola, wafanya tout pour tout, ha taabu yazienshi. Ha taabu yazienshi iho Mayotte. Ye mdrume haenshi taabu hindri. Ye mdzadze wahe mwanamshe, raha mwanamme djabale mdrumshe wahe hudja manga, hado puse mwanahe yafanye zina. Hado mpuse yaenshi na hawara. Ne yatabishe ye mdrume wahe mwanahe. Yende hata mwanamme ye mdrumshe ha izo yakaufanya, hakawambiye mdrume. Sha, désolé be mdrume, désolé mon frère, ngodjo kaupara pvanu sha ngawe hama mdru yalawa hitima, désolé. Haukaya ze ndrongoo izo piya huziono, uwo nde mdzadze waho wanaho, sha huziono rangu Mayotte, sha hurambwa ya ukaya, zinu mdrumshe yafanyao katsufanya exprès. We mdzadze wahe ndo umwambiyo, pvaho wewe hukandza ufanye namna ya ushinda utapile mdrumshe waho, baada mdrumshe nguhandzo sha hakaufanya baada mdzadze hakaumwambiya. Sha huone conséquence apvasa rizambao, halolwa na pvo kadjafungulwa. Habale mdrumshe hudja hunu Farantsa. Waenshi harumwa taabu, waenshi harumwa souffrance. She mdrumshe nge hama mdru yalawa hitima. Be mdrumshe, waye, ye mwanamme hambaliya wende harumwa mna mdji wa berger wa ni mwanamme yaka pvala, c'est-à-dire ye mdrume hakauyenshi nene mdrumshe wahe wa berger wa ni mwanamme, ye mdrume kadjaelewa, il y a des moments, iyo kadjanamba nambe sha ngamwambo. Hauka mdrume haelewa ke mdrumshe ngena batani. Sha il y a des moments, ye mdrume haroha. Horoha horo djo dahoni, hadja hasone katsubuliwa, hadja hasone katsubuliwa, hadja hasone katsubuliwa. E wakati yabuliwa, e hadja yambuliya ndo, nde mwanamme ya wa berger. E mwanamme pvo ya wa berger, ho wakati yabuwa hindri, lo ngamwambo kadjanamba nambe sha ngamwambo. Wakati yambuliya, hahundre mwanamme ola ya wa berger ngo ndani, wakati yambuliya mwanamme ola habande. Pvo yabande, hasante kawa ye mdru ne culotte yavaya, habande. Baada habande harambwa kawa ye mdru hakaufanya mafitsi. Hobuwa yende yatunde, hahundre mdrumshe wahe ngo mshanani nguyelo. Mwanamme ndo yatsudjo penser ukaya pourquoi nasone, nasone, na homobuliwa. Wakati nabuliwe mwanamme yadja nihimiliya, nahundra pvala habande. Hahimise heli no harumwa ye culotte. Finalement yahundra mdrumshe, nge ho mshanani nguyelo. Ya Latwif. Yo tsi épreuve. Sha zo ndrongoo zamtabisha, toujours izo ndeto. Zidje mdrumshe horedjei Mayotte. Hambiya harumwa taabu na taabu wazienshi. Ye mdrumshe hakamtabisha. Hambiye mdrume wahe ukaya ibidi nisihe Mayotte. Ye mdrume hamnika ye carte yahe ya livre A. Ye mdrumshe hasiha Mayotte. Hosiha Mayotte, ola mdzadze, yende yaone mdzadze wahe. Habalo wana hawo wararu. Ola mdzadze hende hula ndiso metezi zani. Finalement, apvasa rizambao ye mdrumshe halolwa pvwatsina ufungulwa. Yeka mdrumshe harantsiwa rangu yo ufanya ida ya mezi miraru bo wanashe wahatru wa Komori, Wangazidja, Wandzuwani, wa Mwali. Ngamdjo pvanu nipare ye mwanamme ukaya hamba Turamu ngamwandzo nirongowe. Apvasa katsi mdru ikao udjo handza yarongowe harumwa ze intervention zangu. Yalo na problème dossier yanambiya, yeka ngwandzo yarongowe. Ngamdjo do mbuliya yerongowa. Sha ntsina mbuliya vumbwe le dzina lahe, nano mdji wahe. Sha ngamdjo do vumbuwa ye zisiwa. Ye Mngazidja so hamba Mngazidja. Ye Mmwali so hamba Mmwali. Ye Mndzuwani so hamba Mndzuwani. Ye Mmaore so hamba Mmaore. Ngamdjo angaliya, nimpare, ili yafanye intervention, yadjeleze, ba uhoza, ho mdru kana mdrumshe, yabe nguso vacances, finalement, yende hula yaparwa, yabe ukaya tsilolwa, wakati kao ye mdrume kadja mfunguwa, subhanallah. Mnyezi Mungu narisamihi, yarinike hatima ndjema na mwiso mwema. Hezi baraka za Mungu na mtrume. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Habari? Ngamdjoka ya salama, mdjoka ngo souffre, ngamdjoka ngo tabiho, ngamdjoka zadjiri katsi nyangu, haukaya ode mdzadze ho wanaho, wamwandza, wamwandziza, mwayeshi pvwadzima, mwafanya maha, mwazaya wana wararu, ye mhunge na wita, eza uhundra zitsundre mwanadamu, sha zinu pia, zinu ndo foma hesha, na rudoba Mnyezi Mngu zishandje, sha ngodjo djuwa ufanye intervention, ure salamu, weleze mbapvi o utabifu ulo nuwo, nizo wadjo handza unike wandru conseil, nizo udjo wonesa, sha ndjo handza utsiredjeyi rangu mwandoni hata hwende huvumbuwa ze siri, sha fanya usynthétise, ube, utsohamba ezadjiri, neza muhimu, inshallah. Kwezi wa Komori, Mungu nga utiramu wakati huu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mwenyezi Mungu namdjaanlie tiramu baraka ake vavo ambe ziriparao rangu wanaume ta wanashe. Wandziro komba zidjiri hamwa ezi ndrolo, be tsi ndo wanashe tu, mana wanashe ndo wa leo walio wengi ngo para souffrance, be tatu wanaume no wazungu zipara, be karisirongoa. Be, ala kulli hali, wami kasirongoa mba, nitso zirongoa suku. Vavo, leo zanifikiri c'est que mba, mdrumshe apashia, baanda na mzingana na mpashia aéroport, no wana wararu, namba 1000 euros ya pesa, akana 1000 euros poshoni hahe, apvira 2000 euros ashuka Maore. Zipesa rizipvi harumwa i carte ya livre A ya hangu, azibali ahonda Maore, anarume zipesa zo apase vacances. Baanda ika ngamwishiyao, namremeze cœur, namtreze cœur, ika ngamwishiyao, ridjo ka ngamwishiyao. Ok, ngari, harumwa 3 jours, mana apashia jeudi, awasili vendredi, samedi, dimanche, na mdrumshe anigaushia. Kara hadisi ndo, rangu de siku iyo ta upare leo, wozuzi wani tsimwambia mba, nishuka Maore. Ngwendao wana Samahani mtukufu, samahani, e wakati ya waswili, de combien de jours wa yandiso hurongoza naye? Quatrième jour. Quatrième jour, ok. Tsimwambia mba nishuka Maore, baanda ratowa 2 semaines à 3 semaines, mbe situation ichange, kapvatsi fête. Wakati narongoa mba nishuka Maore. Ye mwanamshe mumdaho, Mndzuwani au Mngazidja? Wo, utsivumbwe mdjini hawo, utsivumbwe mdjini hawo, ye Mndzuwani au Mngazidja? Mapara yahe wa Mndzuwani, ni wa mdza Maore. Wa mdza Maore. Babu wa Mfarantsa. Wewe Mndzuwani wewe? Wami Mndzuwani. Ok, timize mahadisi. Tsimwambia mba nishuka Maore, wakati namwambia mba nishuka Maore. Anilihidza, atsanganyihana na mayahe, na haka koti, wanilihidza, wanambia nayi. Wanambia mba, izali zangu nitso zingao, niwe mpanga nyengi za hondo wana, besi tende tu. Izi mpanga zo, izo, ya lazima niwane ndji défendre. Na ile tsimwambia pour blague, mana mfanya hazi na vacances, na zangu hazini, yena kotani nione réaction. Anambia mba wahidja. Ewa ukandza wone réaction, humwambia kanga ngosi ho Maore na wala c'est pas vrai, ole wangawe hazini sha utsokandza wone heli yadjo réagir. Voilà. Anambia mba wahidja, wahidja samedi, dimanche nifungwa na mtu baba mwanyeshe. Subhanallah. Wamba basi, wawe na mtu babao, nitsompwalizi twa, nangalie mtu wetsoka. Yanarji. Ibakisha. Namumhira téléphone, kaserenge téléphone, rangu de vavo. Subhanallah. Anibloqué téléphone, anibloqué Messenger. Nisipara mwana habari. Nisipara mdrumshe habari. Siyasa numéro ya ustadhi. Ngo ma ustadhi yalo Maore, ni ya juao. Tsimrumu. Nde numéro ya téléphone, amhiri, amhiri, amwambia. Pvani mwanadamu Islamu Ahmad ya haki yahe, ese ya rongwa respect. Mkasa amdhulumu yawe, ne kemba apare haki. Beno ahiriwa, be kasina qualité kasi yaleza. Kasina qualité kasi irongoa. Ari mdru alala pvwadzima rashiwa na mzingaranda aéroport, arongoa mba na mezi miraru mba samlali samba, samla samfanya itsoko yo. Zazambia mafundi yayo. Tiro mufundi wangina. Washi dagoni wakensiwo, ande swafi dagoni. Anamwambia amba wo takavuwa na hesha hula rangu walo pvanu. Wamba amba fundi. Wa alaikum salam. Wamtasi bara na hadisi no mtru. Tsidjuwa amba wana taabu ntsi, wana taabu ntsi. Asikensa hirongowa, momoni mba, wami tsiwapvasha hula, tsiwangalia, tsiwafanya tsoko yontsi. Yentsi wangalia yeye sina communication, tsoko yontsi na wao. Tsimhiri pvanu asubuhi, ahara hu répondre. Na pvao ntsimhira nidjuwe mba watru wa jeshi. Manga hunu rilio, wanatru woka para bahati, wafanye shoni normal. Wamba tiyo wana shoni hoho, awatia. Bene kata hira asubuhi, na arongoa mba wana himidjwa nde shoni, woka midzwa. Pvanu rangu siku zo pia pvulo problème idje tusiri mba uka nde shoni. Yo wamta swir. Pvapvo zanihundra, adjani rako hadisi téléphone. Anambia amba pvale nako hudzamia, bia pvasa tsu hudzamia. Ewa, haka udo hutsatsalia, yo hurenda na isha pvasa katsu hutsatsalia. Ehe. Nisifungiwa samedi, samedi de mau, ya, samedi ya djana. Nisifanye manzara kabule nwanyesize, wanadamu pia wayone. Wamba, ok, nsangazia. Wa alaikum salam, mama Anisia. Anisia, Sia. Sikensi, wa mwanadamu ilo komba, wamfumvua wendji, mana tsi Maore, tsi Ndzuani. Je suis pas un homme méchant, ye anifanya mba wami mfua peu harumwa dunia. Mais puisque mwanadamu, kainsi na mfu, kasi mdjua, mfu kamuji mfu wero ngwamba mfu wa peu. Pvapvo baanda pvapvo, tsitsaha telefoni za wantru. Nakodisa zi renseignements, tsidisa zi renseignements, wapara fundi wa handa, wandra mwambia, fundi warongoa amba ikatsufanya ndrongoo leo. Wapara fundi wa pvili, ahara. Tsidja tsidisa katsipara omtru baba alo mlolao, tsimhiri, tsimwambia amba omtru mshe wangu ndo Burudini wata mfungua. Mana tsimdisa amba omtru wa fulani mbaye wamumdjua. Omtru djeshe naye, ba o, akapva, niende Farantsa, rende. Tauna ndrongoo tsi naye, tsimdisa amba, aruso no mfungia, ba nisa ba sori, ba, mama mdesa mahe. Ba nisa hana ndiye tso. Aruso no mfungia, ba sori mfungia keleri, ba tatwalera. Pvapvo, arongoa habari zahe. Tsimpe telefoni. Yatsihiri mwananyahe tsimrungu. Ula nde bako, ula nde mme ule, ula nde bako ikawa tso ya mlolao. Ando mlolao, ehe. Unduo wamwambia, ukaya wo mshe waho. Wadaye. Subhanallah. Tsibusu tsimwambia, wonge na ikarti yangu, wonge na djau, wonge na djau. Arongoa amba wamwambia amba kasina mtrume. Tsibusu tsimwambia, tsidja tsitsaha numéro ya mwananyahe wa mwanamme ula. Tsimwambia djau, ngamwandzo nihurumia mwananyaho. Atsifanya ndrongoo fulani za fulani. Arongoa, ok, namdjo mpara nimwambie. Ampara tala kasimpara. Mana, anambia amba, c'était 11 heures. Anamba, c'était 11 heures à Mayotte. Anamba, ngamupara midi nire nuze compte rendu. Tsimwiri midi, anamba kasi répondre. Tsimwambia basi nike numéro ya baba, ya mbabaho, nihire nimwambie. Nimrume hahe. Anambia bahe wo, waika hadisi naye, ça fait 3 ans, bahe hapva, wala uka hadisi. Wala kamviri ya twanda munu, haba koko alala ndrandrwawo. Tsimransi. Eti, tsidunguzi habari. Tsidunguzi habari. Wantru, mana, nakoveri ha wantru wandra pvimbe hule, wadjuwe ze ndrongoo mba kweli nde hali endelea pvapvo. Wahenda hule, wadjisa ndrongoo, wasinjilwa ringe fatiha lelo pvale. Ari wasifanya fatiha. Ari wasifanya fatiha. Yo fatiha, c'est-à-dire wasika ifungo, halali. Wasifanya dua. C'est-à-dire wasifanya dua. Mais je sais pas. Dua djedje, dua djedje. Leo mtru mshe ule, bakoko wahe afu juzi, bahe ya Ndzuani, leo septième jour, leo rongoao. Bahe zindrongoo zo waika zindji. Na bahe asifanyilwa ndrongoo ilo komba, tsi nde wizo, wa profiter harumwa ulitangala bahe, harumwa uziro, wo wana raha, wasifanya harusi. Pvapvo, wakati rapara 18 heures, ripare confirmation mba, ndo lifanyiwa. Upare confirmation, uka mshe waho hafungiwa, wakati kao kudja mfungua, wakati kao kamrantsi, wakati kao humba karti yaho ya livre A, ngena yo hoho. Subhanallah. Izo nde zanifundra wa Komori. Marahaba mendji ngamuso suala. Ngowandzo mshe waho yahuregeye ye message inu. Haukaya wendji ngwadjo djamba ukaya, ayi kadjadjo djadji yarongowa harumwa réseaux sociaux. Ngamfikiri ukaya hatsaha ze solution. Ye mdrumshe hambloqué Messenger. Ye mdrumshe hambloqué zontsi pia. Tsuwo yamba hatulwa harumwa ndola. E apvasa ngawe na fikira nga. Apvasa fikira langu nilo nalo, na mi natsopvendza tsipara soutenance, isoutenir wane lifikira nilo nalo. Nitsa ndrongo moja. Tsina wana wararu na mdrumshe wo. Ni pvapvo ntrongo amba wo waka wantru washe wararu. Mana waye na wana wantru washe wanne. Waye na wanangu wantru wanne. Yo famille ya wantru wanne. Mdzadze wahe a préféré arenge o mwana wahe, parce que o mwana wahe. Natsopvendza arrangement amiable wa mi na waye, anike wahangu, nde wahangu nafasi. Mana wedjo amba mupvendza wanangu kabisa. Natsopvendza wande wahangu nwaleye tranquillement, yo nde solution natsoipvendza. Tsina solution yangu. Ye solution tsoipvendza, wana waho mparise arrangement à l'amiable, urenge wana waho, hau ya unike wana uleye, ugarde nusu yaho wana. Nusu watsaho wararu. Wangu watsaho wararu. Kalima nadjo uzisa raho dja, redja lawa, rane dja, redja couper. Ye ndola inu yaka witria zizani, yaka wimenye ndola ho ne mdrumshe waho ndo. Ndola ini, rangu siku nelola, nyadzangu nde nidungano fitna. Hahurongowa ndrongo nyindji lo kwamba tsisizidjuwa. Anda para kadhi Maore. Amwambia mbo mwanangu adja vavo, mtrume wa mbubuwa, amfanya djau, amfanya kadha, kamba, kamlalia harumwa mezi miraru, kamba itsoko yontsi vani adja vavo. Makazi yayo tsi ya para, tsi ya confirmer zindrongo zo. Par téléphone na wami. Amba watswaha wambilwe djihadisi izo. Be wambilwa amba katsodjuwa, warongowa amba katsodjuwa wafanya ndroro kaka wapara amba, tsi ufungwa mtrumshe wo. Lazima nwapare ushahidi. Ngamfikiri ukaya ye mshe mama ho uwo, nyadza waho, mama mtrumshe waho. Ngamfikiri ukaya iyo udjuwa usoutenir mtrumshe waho ya hu tromper ya hurende nayi. Waye nde amsoutenir, na ipia zandripara le minguni vani. Waye nde amsoutenir. Nda indrolo yo narongowa amba asimlodza na mtru baba, na ikati yo mhara Farantsa amhare, na nanyese ze tu. Zo azirongowa, kalima zo, na mtindilo zo. Hazirongowa ukaya ngumlozo na mtru baba, na pvo waye ngena mtru mme, sha ngwandzo yahonese ka asimlodza na mtru baba. Meme atsidjo mhare siku ya pvili, na simlodza na itu. Subhanallah. Ok, mtukufu, Mnyezi Mngu ngudjo hubarikisha, yadjaaliye uhundre namna ya uwana hata uhundre wana haho, haukaya we mbaba mlezi. Ngarupveshelo marahaba, ngadjo uchanger, inshallah. Inshallah. Watukufu wa djamalifu, mwishiya ye hadisi, wakati ka wo ndaula upeu waho wadzadze watso uyeshelewa wo mlao duniani. Wo ndaula upeu waho wadzadze watsina wana hao fikira mbi, hau watowa harumwa ndola. Wo ndaula upeu wa mdzadze ukaya, woyi mdzadze Mndzuwani, yazaya mwana Maore, ikawe mdzadze woyi hamloza na mdrume. Rangu dole dobi nge djuma utria wasiwasi na taabu hosoni mwe ndola yahe e mwana ahe ne mdrume ahe. Finalement haka udo mpuse ya trompe mdrume. Tsizonesa mbapvi rahe mdrume woyi djapara. Haukaya tsimwambia arende haraka. Ritsende harumwa e hadisi rangu dole dobi jusqu'à là. Ye mdzadze woyi hamwambia mdrume ya ukaya ngamdjofanya hayina za ufanya nimumbize na mwanamme, baike mwana hangu ngudjo towe mwanamme uwo ye ntsu ya pvili, sho muhimu nimumbize. Mdzadze hama ndawe ngombizo mwana haho, wakati kao ngena mdrume. Huloze mwana haho na pvo ngena mdrume, mbaba ho wana hahe. Mwanamshe hama ndawe kutsolwa ko mwanadamu Isilamu, hau pvanu mrende hama chrétien. Mdrumshe yo fungulwa ni mdrume yo ufanya ida ya mezi miraru rangu nge halolwa ni mdrume wangina. Nge ridjirabe mdrume ya tsuhura ntsi. Nge ridjirabe mdrume ya hwandza ya hwandziza. Ikawo ngamdjo udjuwa mkreye hau mwambe. Hadja pvanu hatemwanye. Hawonesa ze taabu zahe, ne ze douleur. Wakati kao hapvahize mdrumshe wahe, husama yontsi, pvwatsina umani, pvwatsina taabu, hambaliya hwendo aéroport, baada mdrumshe haka husama yontsi, habalo wana wararu. Harenge carte livret A yahe, hanike mdrumshe yabaliye anka, yamba hindru. Anka ya taabu. Pvwende pvwadjiri muharibatu ila nde quatrième jour, ye mdrumshe ha change fikira. Ye mdrumshe hakaushe mdrumme, katsumresevia téléphone, hambloqué Messenger, hambloqué harumwa téléphone ya Latwif. Finalement ngwambwe mdrumme katsupve wana wahe shintru wala. Atsowapva wana wahe shintru wale namna djedje wakati kao kasipara namna ya uhira ya djuwe. Ye mdrumme haka prêt yavumbue mwanamshe ho mdjini hawo. Iho Ndzuwani. Haka prêt yadjivumbue sha mimi tsamba ohangu ze kazikiri. Ngodjo hamba ye Mndzuwani, djelika ngodjo hamba ye Mngazidja, wambe ye Mmwali, ye Mmaore. Sha kuna hambo mdjini hawo avec le respect. Ngaramwambiao ninyi wadzadze hatru. Na mwesheleye Mungu. Na mdodjuwa ukaya hewe mkana makoko hanyu na wadzadze hanyu wafu kwa watsi. Mkana wanadamu wendji wakaya mkauwao na wakawatsi. Leo ngo tandu ye sharia shaho Usilamu, uloze mwanaho wakati kao kadjafungulwa, umloze na mwanamme mdrwadjina Mayotte. Wo ngono ukaya bo mdzadze yapvo hunasiha, hutlawa harumwa Usilamu. Yo nde mana madjindru makaseti ya makaliboshi, henu wakati fundi watru wamba ukaya Dajale, Dajale hari, fundi Djibril kala wamba Dajale hadja, bien sûr. Ezi djiliyo zinde ze dalilu zahe entsu ya kiyama. Zinde ze dalilu zahe dunia ya mwiso. Mnyezi Mngu narengeze ze nafsi ne ze roho zahatru, rike wanadamu wa udweshela iho ridjoka hwenda. Mdrumshe utsilolwa na ukudjafungulwa. Haukaya izo zodjwa mkinishi, wanashe watru wendji ukana wandru waume Komori, wala wa iho wende Ngazidja na Ndzuwani na Mwali, wala wa wende Mayotte wende walolwa, na pvala ngaona wandru waume Komori. Wanashe watru wendji wodjwa ulawa iho Mayotte, wadja hunu Ufarantsa, na wala ngwaona ndola Mayotte, wadja hunu wadja walolwa. Wadja hunu wadja walolwa na ukwadjafungulwa. Ye mwananyasi wengu subise. Mwono heli yakaurongoa waka vraiment, elle arrivait même pas. Le moment qu'elle m'appelait, elle m'a raconté l'histoire. Elle est en train de pleurer, un homme qui pleure. Yo tsi ndrongo nyangu. Apvo mwanamshe hangu, ndja hupara narenge version ya. Wala ndjadjo djo hupara nirenge version ya. Ushahidi wahe mdrume harongoa en public. Hawonesa ze taabu. Ye erreur ya mwando, haini taabu wakandzo dele mdrume haho kazikaya, ngedja kaubidi ulolwa baada kadja ufungua. Ye erreur ya mwando mdrumshe kadji eka afungulwa, par exemple, eka djulolwa mpaka ida mezi miraru. Mdzadze haho hahusaribia, hahusoutenir, hadéfier mdrume haho, hamwambia ya ukaya, wo muhimu nihonese ya ukaya, ngandjo mloza na mdru ba ike nge ndolani ya Latwifu. Mnyezi Mngu narengeze ze roho zahatru. Mdzadze hatru wapvuha harumwa she isiwa shitukufu sha Ndzuwani. Djelika ukasi hwamba Ngazidja na Mwali, ngaruhwambia ukaya laani shetwani, ye ndola iyo yo tsi ndola. Nambiye bwana harusi wo ukaya yo tsi ndola. Wallahi, heni wakati udjo ulala ne mdrumshe haho izo zina. Heni wakati udjo ulala ne mwanamshe wo izo zina. Yo tsi ndola. Bwana harusi hama ndawe ulo cinéma. Kudjashinda waelewa rangu ye mwanamme yahupara hambia ngolole mwanamshe wo nde mdrumshe hangu. Wo mdzadze haho wana hangu ndjamrantsi. Ikaubidi ukane roho. Nawe Mndzuwani hama ndaye, usikiniye mwanamme hama ndawe, mbaba ho wana wawo. Wambiye mwanamshe ukaya ntsina udjwa uhulola, ba wewe ngawe na mdrume. Ye mwanamme hahupara hahweleza pvangu mwambe hanambiya ntsina mdrume, kadjalolwa, hambiya katsina mdrume. Ikaubidi wewe welewe ya ukaya, ye mdrume asa hupara yapvo ketsubidi wende wafanye ifungo. Ketsubidi wende wafanye ifungo. No. Kedjastahiki. Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema na mwiso mwema. Mnyezi Mngu yaridjangiye yezidjo ukana kheri harimwa entsi inu. Mnyezi Mngu yaritowe ze fikira mbi za shetwani na dajale harimwa ze esprit zahatru. Ridodjuwa ukaya hewe izo rifanyao ngaridjo ula hasara. Ye dunia inu ngariwonao na ladha. Ye dunia inu ngariwonao na ladha. Ngamdiwazao ya ukaya hunu mdru ridja rilawe. Yeka dunia yo na ladha, Mtrume Muhammadin swallallahu alayhi wa sallam kadjadjo waswili ya muumba. Mtrume kadjadjo hufa. Na mtrume hawaswili Mnyezi Mngu ya muumba, ye wakayiri raha ne malaika, ye wakayiri hane duniya yinu, ye wakayiri hane ziumbe, Mtrume Muhammad swallallahu alayhi wa sallam, hafu ha maha 30. Mnyezi Mngu hadjodjuwa yahentsi mtrume hata pvasa yabaki harumwa siècle yinu, naye hamtamani. Pourquoi nyinyi mdiwazao? Za bandre nyinyi mtso uyesheleya, za bandre mtso na fahamu, za bandre mtso na hikma, za bandre mtso urambwa ya ukaya pvanu zinu nrendao ngamdjo uzisiwa ho kaburini ikao ndo ndjo kaulala. Pvanu zinu nrendao ngamdjo uzisiwa ho bangweni kiyama. Mdzadze mwana utsisaribie mwana haho halolwa na apvo déjà ngena mdrume. Mdzadze mwana utsitrie zizani, ye ndola he mwana haho huimenye, subhanallah. Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema, yarinike mwiso mwema, yadjaanlie rike wanadamu wa udwelewa hukaya zinu kazifanyishiha. Bayi ke wendji wahe makariboshi, wanadamu walio na ze retard, ngwadjo udjuwa wani contre, mais je m'emballe parce que tout ce que je dis, je dis par Allah seul. Ye mwandza nvuu, ye mwandza udjizi, ye mwandza djitihadi, ye mwandza utukufu, ikao nde yatsonga rashelewa hata apvasa. Rilale masihu. Karidjadjuwa ukaya ngaridjo ushelewa. Pendant combien des heures mwanadamu utso udjirendre compte uka ngawe duniani hau hufu? Baanda husiwa. Wendji walala watso ulamwa. Wendji walala wadjuhao maiti. Wendji walala washelewao wafu. Wasaya mlala mdjuha, Mnyezi Mngu ambarikishani. Wasaya mlala mdjuha neze roho zahanyu. Wo wakati wamba alhamdulillah. Baanda bo Mnyezi Mngu tsilala, hudjodjuwa upvuwe makalalao na mabibi ya hundjiyo mbuwani no mashishiyoni. Na Mnyezi Mngu hahuprotège, hahubarikisha bo mwanadamu, kapvwadja ndjiya kalalao shishiyoni, wakati kao hulala usiuha, dundi lidjodjuwa upvira lindjiye, wakati kao hulala usiuha, pvwadjodjuwa pvwandjiye kalalao ho mbuwani, pvwadjondjiya pvwandjiye trambo ho mbuwani, no shishiyoni. Mnyezi Mngu hahuprotège bo shiumbe, ye masihu yala hahubarikisha, hudjuha pvo tlasina muo, ikaubidi umuhimidie, wambe Mnyezi Mngu nipvuwe ne zembi, neze roho za nkutsu, ntsikane roho mbi yahangu na mwanama. Mi mdzadze mkomori, ntsidje tsimete zizani tsimenye ndola he mwana. Mi mdzadze mkomori, ntsipvuwe mwana hangu, hadungu ndziya mbi ba iyo tsi ndjema. Mwanadamu ngodiwazo ukaya, ngasina wendji haina usiku, djeli kaka waikiri wapvire usiku wa bure, raha pvo djafa mwanadamu, yo impossible harumwa duniya. Siribaki Mnyezi Mngu ngaharidjaanlia raka djarirenga. Leo pvo wadjuha na muo bo mwanadamu, himidiya. Shukuriya Mngu, sha utsidjuhe na fitna, hudjuha na umanisa, hudjuha na utriya, ani, na umenya ndrongo ikao zilo en paix. Ya Latwif. Ngamhambiyo mdzadze wewe, laani shetwani, ye mdrume wahe mwana haho harongowa pvanu ngodjo mwishiya. We mwanamshe wewe, we mbaba ho wana haho ikao mzaya wana wararu. Hwandiso mtsimbiya mi depuis très longtemps. Hadjihundru waye haono uka we nde mdzadze ho wana. Finalement hulolwa, watsina kahufunguwa. Finalement humwonesa ukaya ngamdjololwa ne uone. E mdrume wahe mwana haho hakandza hahwambiye ili yaone e réaction yaho. Hahwambiya ngamdjo hudje dimanche idjao Mayotte. Humwambiya ukaya eka hudja ngamdjololwa nihonese. Subhanallah. Apvasa rizamba mumconfirme ya ukaya hulolwa. Ye mdrume ikao nde yahulola, ye mdrume waho hampara hamwambiya ukaya ye mdrumshe weyi hanambiya kadjalolwa. Sha huzidjuwa ka ngena mdrume ngadjaka ubidi utre mfungo. Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema na mwiso mwema ho handza he Rabbal Alamin. Au watsudjoka handza waelewe iyo problème yahawo, ne magaya, ne bahari, ne maingu, ne shipvandre sha ntsi, ne zinyama. Sha ngaridjo hamba ze ndo nayi Mnyezi Mngu yazishandje, hauka ngaridjo ka haini zidjo udjiliye Komori, iyo hasara yahatru sontsi piya, iyo nde mana ridjo ulaani ze mbi zidjiliyo. Mnyezi Mngu nanike mwanamme woyi roho nkuu, yamnike usubirifu. Djalla wa Izzi yadjaaliye yahundre haki, yahundre wanahe yawalele, haukaya iyo nde besoin yalo nayo yahundre wana hahe, wakati ikao ngena mahaba yahe no wana, kana udjuwa u. Ntsina udjuwa utria vocal ikao ngamwishiyo ye mwanamshe woyi heli yatsongo utabariyo wana wanu na uwamenase. Yo wambiyo wana ye mwana ndiye akaufanya vocal ya beshe mbaba yahe ya ukaya, ishiya mama heli yaride yao bo papa. Subhanallah. Watukufu, ngamdjo mbapvi harumwa e message ya pvili. E message ya pvili inu ngamdjo nimrongoze ninyi wadzadze hangu ikao nganyi hunu Farantsa. Nili nimrongoze ninyi wanashe hangu ikao nganyi hunu Farantsa. O wana ikao nde muwazayao harumwa entsi inu. Haukaya wendji wahanyu nyi kamdjurongoa shizungu. Ngamwandzo malahoni mdo force wana mwarongoza shizungu. O wana hanyu kwatsuyelewa ya ukaya wowo tsi wazungu. Wowo wa Komori. Ye mdzadze woyi hazaya wana wane. O wana wane ya wazaya Mnyezi Mngu nanike mdzadze woyi umri mle ukaya we mdzadze ulo mdru mduhazi. Mdzadze ulo mwade. Hazaya wana wane ikao o wane o wanawashe. O wararu wadjuha wadungu wadjeni wende zao. Eya mbakiya uwo nde mtiti mwanamshe apvasa ngena 19 ans. O udziro udjiri ndapvi. Wala waroha wenda zao wararu kwadja paro para mdzadze hawo raili wadungu kabila itsonda si wende zao. Ye mtiti harenge mhindi yaani si hwamba mwarabu. Horenge mwarabu wola hambaliya hwendo ha mdzadze hahe. Wa installer ha mdzadze hahe. Baanda mdzadze katsushinda nge mwade. Mdzadze harongoa hambiya, c'est mon mari, c'est mon mec, on va rester ici. Angaliya mdzadze mwana hahe mtiti ya mbakiya baanda wahu waroha wende zao. Eya mbakiya mtiti mna mwanamshe ulo na 19 ans. Hado fikiri kawaida yadjo kauka pvala ya msitiri. Contraire wola nde enda rende ha pur ya kaukantsi yadja punisse mdzadze. Eza fanyishiha hindri mdzadze wo nge harumwa. Apvasa rizamba wo ye mdzadze harongwa ni mwanamshe mkomori nge nde naye. He hasibabu hindri mwanamshe wo ya mrenga. Haukaya ye mhindi wola. Habayibwe mna mwanamshe hamwambiya ukaya narirenge mdzadze haho rimbehe à la maison de retraite. Ndizo mna mwanamshe wola hadungu ye dossier ngwi préparé yarenge mdzadze hahe yambehe maison de retraite. Wake libre harumwa ila nyumba. Ye motro woyi hadjo djuwa, yende yatsahe nyumba yahahe, yakentsi daye ne shonga ipasi, sha mdrume wahe uwo, shonga ipasi, sha hele karibu shilo, sha hakantsi ho dahoni, ha préparé ye dossier ya behe mdzadze hahe à la maison de retraite. Mdzadze yazaya wana wane. O wararu wenda zao wahu. Watso mtunda watso mpara. Ye mtiti nda renga muhindi mwarabu. Yadja muhantso dahoni. Walao yapvo. Waenshiyo yapvo. Walewao yapvo. Wafanyo mafitso ndani. Wafanya ila dossier. Ika mogoni mwa usiku wakantsi o salon, wola muhindi wola hauwa mdzadze. Hareme mdzadze, ukaya hareme mdzadze bec. Mdzadze wo hakana bec yo udjuwa wibaliya yadjuha. Yandze yendo mshanani, hairenge bec yola haireme mdzadze. Pvo dingo dju. Devant ye mwana hahe wola ya Latwif. Devant yahe mwana hahe wola. Ye mwana wola kadja réagir, c'est parce que déjà wakati waye. Waka mdzadze, ikawo mkomori, mwanamshe hatru, ye ndo hende yo tunde mdzadze wola. Wakati la hende, haishiya wala, ye muhindi wola, ye mwanamme wola yade yao mdzadze, yamenesa o mdzadze, ye mwana hahe yalo pvala, handjiya hula, hata wadjona wadaza. Wakati leza djiri hindru watukufu. Ola mdzadze hamwambiye ye mwanamshe mkomori ola. Hamwambiya ukaya ye mwana hangu, ne mdrume wahe waniuwa. Ye mdrume, tsi mdrume. Hamba ye muhindi woyi hanireme bec. Harenge bec yahangu hanireme yo. Harenge bec hanireme le dingo. Ngwanitabisha ngwaniuwao. Hata wa préparé ngwandzo wanipvehe à la maison de retraite ya Latwif. Wa préparé wapvehe mdzadze à la maison de retraite. O wana hahe kwatsu mpara. O wana hahe wamlawa. Ola mdzadze nge wayeshe ngu délire wakati la. Ngwambiye mdzadze ola ukaya haniuwa. Hanireme bec. Pvanu wa préparé dossier mwana hahe hambiye mdzadze ola ya ukaya. Là, je me prépare pour envoyer à ma mère à la maison de retraite parce qu'on a marre. On a marre. Ngari préparé nimbehe maison de retraite. Ye mdzadze ola hakadja kana tashwa. Iko obligatoire yarenge mdzadze. Ye mwanamshe ola yarenge mdzadze ola mbale nda mwentso hahe. Yabule mwana ola yaenshi heli kaudo yandzao. Ndjadjo djuwa nipare mwana wa hukaya wo mwana ulo bandit. Ye mwanamshe hanipara. Ndena mdzadze tsile tsikantsi waneleze hadisi yontsi piya. Waneleza ze ndrongo zamdjiriya. Amba c'est pas la première fois. Wo uniuwa, mi kalimba hindru, wo unitabisha. Izo ndrongo za wandru bo madjindru mtsuhandza rido zamba. Iyo vie privée personnelle mwandzo ritsudo zamba bo makaliboshi. Wanadamu wa pewu. Iyo nde mana nandzo nimwambiye nyi wadzadze hangu mlo hunu manga. Na mdo ambiye wana hanyu ze origine zahawo. Na mdo rongoza wana hanyu ye lugha ya hanyu ya shikomori. Na mdo ambiye wana hanyu waelewe ukaya wo tsi wazungu. Ha ukaya wadzadze nyinyi wendji wa hanyu. Ho malaoni hanyu wana hanyu muwarongoza. Ma fille, apporte-moi ça. Ma fille, donne-moi le cuillère. Ma fille, amène-moi ça. Ma fille, viens manger. S'il vous plaît, parle à notre langue. Na mrongoze wana hanyu shikomori wa amini ka wo tsi wazungu. Même ndarumwe mabisi wana hanyu nyi warongoza shizungu. Kamna paro ishiyo wahindi warabu warongoze wana hawo mwandziani shizungu. Wo warongoze shiarabu. Kamna ushe masenegalais warongoze wana hawo shizungu. Ho mwandziani warongoze ye shiwolofu. Kamna ushiya ze kabila zontsi piya warongoze wana hawo shizungu. Wo warongoza ze lugha zahawo za kikweli. O wana hanyu ntsi piya ngwao mo likoli ngwasomao, ngwadjo udjuwe shifarantsa. Nyi wadzadze hatru kamtsudjuwa shizungu, ngamwandzo ikama pvale wana hanyu, ngamwandzo mwabaliye shizungu. Iyo nde mana wana hanyu wa mrantsioni. Iyo nde mana wana hanyu watsona haja nanyi. Ngodjo hundra mwana nge hunu, ma fille bale she sani udje, oui maman. Ntsoule, oui maman. Tu fais quoi ? Maman, je suis là, je suis en train de jouer. Na wala mdzadze hamrongoza shikomori. Obligé mwana haho yaelewe. Hauka wana hanyu mwazao hunu la plupart yahawo kwatsuelewa ya ukaya wo tsi wazungu. Vous pouvez vous regarder dans un miroir. Nyi nganyi dje? Wadzadze hatru, wanashe hatru, ranyi mwadja nyumeni, ranyi mwadja juzi, ranyi mdjao, na mrongoze wana hanyu ye langi ya hanyu ya kikweli, waelewe ya uka mdo wambe ukaya rilawa harumwa taabu na umasikini, Komori, ripvo harumwa fami za umasikini, rikahunwa madji ya isimani, rikahula mbahindru ye masihu, pvo tlasi karidja kahula, pvo mtsana karidja kahula mpaka nde masihu. Izo namwambiye wana hanyu wado djuwa izo mwaenshi bo wadzadze. Na mdo ambiye wana hanyu wado djuwa ye taabu mwaenshi Komori. Subutu wambiye mwana haho, ma fille, ici, je mange le matin le petit déjeuner. Après-midi, je mange le déjeuner. Le soir, je mange. Aux Comores, j'ai pas mangé. J'ai jamais mangé le matin. Aux Comores, j'ai jamais mangé après-midi. Je mange que le soir. O wana hanyu waelewe réalité ne vérité. Hauka wana hanyu warendeha wababaifu. Wadjirende wazungu ngwamrendao ni nayi, hende hata pvasa ngwambehao ni harumwa maison de retraite, wakati kao kamdja mérité izo bo wadzadze hatru. Izo zontsi piya ngamzienshio, baanda nyinyi mzitumu. Yapvo ngarimwambiyao ni nyinyi madjaleo, ngarimwambiyao ni nyinyi mzayao, s'il vous plaît, parlez, na mweleze wana hanyu. Usubutu wambiye mwana haho, ma fille, mimi hodja hunu Farantsa, tsipviri ho baharini, tsisouffre, pvwafu wanadamu wendji, ye bahari na irwariya, tsipasiya mna Zodiac, wapvuziyo, ikao ripasha wanadamu watimizi 500 personnes, au 200 personnes, ya qui sont déjà morts, wandru wendji wakahufa, wandru wendji wasouffre. Tsiwaswili hunu manga bo ma fille, je veux que tu penses. Iho ikao ndo napvira. E misafara naifanya. We tsi mzungu, we mkomori. Tsihuza harumwa ntsi ya kizungu sha zembiyo zaho piya Komori. Izo ndrongo za kabili mdo ambiye wana hanyu. Wana hanyu maudu mwana kana upvi harumwa maison de retraite. Maudu mwana kana utsohura ntsi yenda zahe. Maudu mwana kana utsohuna kawe tsi hindru. Sha mo ntsi mbili ho dahoni. Ma fille, viens, arrête, tu vas tomber, ma fille. Ça, c'est quoi ça ? Ya Latwif, Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. O wadzadze hatru, wanashe hatru, wado elewa ya ukaya, wewe ndo udjo tsonge mwana yadjifanise na Macron, ye mwana yadjifanise na Éric Zemmour, ye mwana yadjifanise na Mélenchon, sha ye mwana haho kangumwambiyo réalité, enda renge udo wo umwantsize wakati kangena 5 ans. Ma fille, regarde le miroir. We mudu, hein ? Ngono. Oui, maman. Urenge foto la Macron monese. We mkudu, hein ? We nde Mfarantsa. Wewe tsi Mfarantsa. We Mfarantsa kartasi. Sha we Mkomori. Wanu waheya na dini kadha ketsubidi uidunge. Wanu ye hazi yahawo wangamizo ulanga. Wanu ye hazi yahawo wana wake mabandi. Wakati ula wallahi na Mnyezi Mungu, yeka rangu makati mwana alo na 5 ans, ngomwambiyo, ngomweshelezizo, ngomrongozo, ngomwonese ndzaya ndjema, djuha uswali bo ma fille, wallahi na Mnyezi Mungu, djuha uswali bo mon fils, wallahi na Mnyezi Mungu, ye mwana haho maudu, yeka ngawe mdru mduhazi ngudjo husitiri. Yeka ngawe de ne mwana humwambie mwana, ukaya ma fille, j'ai souffert, tsitabiha, tsisouffre, rangu 1 mois, mbaba haho yanimitsa, nlona 1 mois ya grossesse, 2 mois ya grossesse, 3 mois ya grossesse, jusqu'à 9 mois. J'ai souffert avec le ventre gonflé. J'arrive même pas dormir, ni devant, ni derrière, avec des douleurs, ma fille. Heli ntabiha, heli naka usouffre sababu ndawe. Zinu piya wo usilamu, urambia ya uka bo mwana ha, tsisouffre, tsitabiha sababu ndawe, djuma utso uconserver, na uhulela, hata ndjeni uhuzaye, ngawe wakushu, ngawe wakushu, ngamhutsambuo, rele kodjo, re madzi ya upia ngamhutsambuo bo mwana hangu, maudu, ngamdjo waswili mi mdzadze haho, nike mdru mduhazi, tsina ushinda ndjuhe. Djeli kao bo mwana hangu, ngodjo ka mdru mduhazi, kuna ushinda udjuhe. Ngodjo zaya madeli na huzaya. Yeshela bo mwana hangu, ba hunu Farantsa wazungu, o wadzadze haho kanga wandru maduhazi, ngapvo nyumba spécial hantsi wapvo, o wadzadze wenda wavuriziwa. Wadja warengwa ni wandru wadjina ndo watraité, na uwatsambua, na uwarengeza shimafitsi, na uwadeya, na uwatsi-tramare. Izo zontsi pia ngodjo ambie mwana, ma fille, je suis ta mère. À cause de moi, tu vas rentrer au paradis. Utsinirentsi, maudu nadjo souffre. Utsinirentsi, maudu beka, tsihulele pvanu. Hudja hunirantsi, hubabaiha no uzungu, hubabaiha neze McDo, hubabaiha neze ndrongo zontsi pia, hubabaiha neze série, hubabaiha neze cinéma, hubabaiha neze sortie. Ma fille, wallah, Mnyezi Mungu ngudjo hunika mwana yadje yahulipve zo djo unlipva. Maudu Mnyezi Mungu ngudjo hunika mwana yadje yahulipve zo djo unlipva. Tsitabiha bo mwana hangu. Zila depuis le bébé qu'il a 10 ans, 9 ans, handisa ambie mwana haho ze histoire izo. Mweleze ze ndrongo izo zontsi pia. Ye mwana ndo hitswani. Ya petit à petit, 11 à 12 à 13 à 14 à 15 ans. Ye mwana ngwesheleo ye zila. Haukaya wo usilamu wamba ukaya, mwana baike hazalwa ni Mélenchon, hau hazalwa ni Jean Paul, ye mwana yo uzalwa isilamu, owa mrendo mnasara mmadjiswide wa mzaya. Wanu wazungu wanu wana hawo ngwazalwao ma musulman. Sho wawazaya ndo wanikao ye dini kao ndo wadungao. Bahi rangu watiti naruwaekeze, naruwaeleze, naruwambie, naruwashelezize, ze taabu mwaziona, rangu ho mbani mwakana ze grossesse bo wadzadze, hata mdje muwazaye, na mwaonese ze archive, na mdo wambia hama histoire hala halele. Wallahi ye mwana eka ngena 10 ans, 9 ans, ngena 6 ans ngomwambio, ngedjo ukabesheleya, zikentsi harimwa ye esprit. Wallahi na Mnyezi Mungu ye mwana maudu, kana uhupveha maison de retraite. Ye mwana ngudjo fa pvala hata yahwangalie bo mdzadze. Yahusitiri, haukaya mrizaya, mrilele, mri éduqué, mrisomesa, ibidi rimleleni, rimwandzeni, rimtukuzeni, rimsitirini. Wadzadze wendji walele nayi, wakati kao kwatsurongozo wana hawo. Wadzadze wendji walele nayi, wakati kao wana hawo kwatsurambwa ukaya weyi c'est ma mère. O wana hawo wadungu shindo litso la kiubinadamu. O wana hawo wadungu mwendo mwitso wa kiubinadamu. Iyo nde mana ridjo hamba wana he mdzadze weyi katsuwarongoza waelewe. Kana kawarongoza waelewe, wao déjà wasa walatsa mdzadze. Ye mtiti, ngena 19 ans, ngedena muhindi hondani ha mdzadze. Mdzadze hadjodjuwa, yapare police, yadje yatowe mwana baanda ngena âge, hatimizi âge. Sha mdzadze ngena ukaya weye mna mwana. She mna mwana katsina she irumbi sha mdzadze, habakisha dene muhindi mwarabu wo, ngwao djuma uwa mdzadze. Apvasa rizamba ye mdzadze nge bien sécurisé. Haukaya harengwa ni mdzadze isilamu mkomori, mwanamshe isilamu mkomori. Harenge mdzadze wo hambale hende mhantso dahoni. Sha, ye mwana he ngufanyo, ye mwana he nge yapvo dene muhindi hondani ha mdzadze, ngwalewa ngwafanyao mafitsi, mais ce qui me fait mal, ye muhindi yo wallahi na Mnyezi Mungu, wallah. Yo udjuwe zilo rohoni hangu Mnyezi Mungu. O wakati nadjurambuwe mdjomba muhindi woyi. Mimi Thuram. Hauka mi tsi ndo wariya. Wakomori walo hunu Marseille ngwadjuwao. Owalo Boulevard National ngwadjuwao. Mi tsi ndo riyo warambuwanu. Owahindi wanu mi tsi ndo wawaza. O wakati nadjo mdjuwa ye muhindi woyi. Wallahi ndjo mkorije. Hauka ngadjo ko wahindi wanu kwadjuro harana udjabala zono. Ra mwanamshe ra mwanamme. Sha isho ndjadjo waza. Tsa frontiana na wanga. Waka mdzadze mkomori yapvo he telefoni harumwa bisi. Ni muhindi. Ye telefoni itola ukaya ndja kubali. Tsimena sa harumwa bisi. Tsabanga ndjo mpaswe manya. Hatowa haukaya haramba ukaya tsika déterminé. Wakati nadjo djuwa ye nuhusi inu. Ikao ndjo réagisse d'une façon vraiment ya upeu. Hau msabote. Hau ya humbétonner visage. Heli yarenga beki yareme mdzadze hatru mkomori. Ndjadjo mkorije baanda harenge mwanamshe. Na mrenge ya mbale hende hata ya muwe iho ya mla. Wallahi na Mnyezi Mungu. Ye kati kati mdjuwa un jour no mdjuwa. Ndjo mbétonner suraya. Ndjo mtimizi. Ndjo mbiha. Ndjadjo mba nafasi. Haukaya, ika ngapvo wandru wazaya mafenya, mdzadze Thuram kadjazaya fenya. Ika ngapvo wandru wazaya wandru waume, wandru wazade, mdzadze Thuram hazaya solda. Haukaya wo ya amini, wo ya muamini Mungu. Wo nde mwandza nvuu. Waye she. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Mnyezi Mungu yarinike mwiso mwema. Nyi wadzadze hatru mdodjuwa ya ukaya, rangu wazaye mwana mwambiye ze kweli udo mweshelezi zo mahala nika udo yapvuha. Mbali yende yaone le kafu ne le dongo ne miri ne ze nyumba za masantsa. Ye mwana yaelewe. Watukufu, ngamtsaho samaha. Yeka itsoka tsindjiya nayi, hau yeka itsoka tsirongowa nayi, ngami pvanu hasibabu ya Mnyezi Mungu. Hau wana ne ze bizundrwa wadzadze hatru. Hau wana ne ze bizundrwa wanashe hatru. Hau wana ne ze bizundrwa emazababi. Ho handza he Rabbal Alamin, Mnyezi Mungu udjo ridjaanliya sitara. Ye mdzadze wo Mnyezi Mungu yamnike unono na swiha. Nane yamrenga Mnyezi Mungu yambarikishe. Ho handza he Rabbal Alamin. Watukufu, je suis tellement désolé. Eka itsoka tsidjiya nayi, tsirongowa nayi, c'est pas mon objectif. Sha, heli pvwadjiliyo mbi, djeli ka izo rambao ngapvo ze solution, ngapvo ze faida, wakomori ngwao wendji, ngapvo waelewao, ngapvo watso uelewa, sha ho handza Mnyezi Mungu. He pourcentage, Mnyezi Mungu djaaliyo wendji wado elewa, waelewe uka horenda nayi tsi ndjema, horenda na nambi tsi ndjema, si wanadamu ridja ngaridjo lawa, wadzadze baraka, mdru natsi tsimbe mbi, mdru natsi enge mdru, mdru natsi kane heni na mdru, narombe ze dua Mnyezi Mungu yarinike taufik, Mnyezi Mungu yaridjaanliye djo kana heri, ba hunu ridja ngaridjo lawa, sûr et certain ngamdjo hufa, na nami no hufa, ze video izo ngaridjo baki, un jour ngamdjo do ziona, haukaya zinu ndrongoo ikao, ridja ngaridjo lawa, na kapvana lahadja lidjo ka ubaki, sontsi pia on va laisser ce bas monde, horendana nayi, na utsimbiya nambi, na urenda warizaya nayi, na urenda owana nayi, na urenda owandru waume nayi, na urenda owandru washe nayi, c'est pas normal. Hata mpaka ndayapvo, longue vie à vous, inshallah. Boum.